menteri di situ. Eh, tidak ada obat mau obat, tapi nanti kita obat. Cuma di stom-stom, pa Mari waktu sakit, dia masih umur belum 1 tahun sa waktu itu. Jadi di stom-stom sore dengan Strom, di strom. Di stom. Stom, stom. Uap, uap dari cere dimasak. Kong mandidi dikase mangada pa dia, dia bae. Hirup. Hirup, hirup. Itu yang bikin bae pa dia waktu itu. Sakit apa, Mama Ade? Panas. Tidak tahu sakit apa, banapas setengah mati. Mama Ade yang itu di PLN situ itu. Masih kecil, ah? Mama Ade itu yang di PLN situ. Iya. Mari. Kong, depe, dia bae deh itu kan tuh. Tanta, om. Pengobatan dulu, eh, model pengobatan dulu. Tapi tunggu dulu, saya tertarik opa pe ilmu tadi itu. Iya, depe ilmu dulu. Iya, apa, untuk apa itu? Dia supaya orang takut atau apa? Bukan, supaya kalau orang mau bikin, pa dia ada depe penangkal. Karena pada waktu ini kita dengar tu cerita, waktu dia leng Tojo, bagian Tojo ke sana, Tojo ke sana. Dari Poso, pernah dia ini singgah, loh, so malapar, so aus. So malam. Tidak ada orang yang mau minta akang ini kalapa mau nae. Papa kata nae. Sudah tahan. Papa nae, habis nae, terus. Ini bukan nae oto dulu, oto sekarang nih. Oto dulu. Oto dulu. Jalan dulu. Dan jalan dulu. Nah, terus? Kong papa dudu di pohon kalapa, terus bala minum depe aer, makan depe isi, habis itu dia kembalikan. Seperti tidak di. Oh, berarti tajam sekali opa pe parang. Iyo, supir oto dulu. Sedang depe gunting sebenarnya masih ada. Kurang ada ilang pa ngoni pe oma ada pinjam, kong so nyanda dapa itu oma, apa, gunting japorok. Sudah. Tidak apa-apa. Pernah papa singgah pa depe teman pe rumah. Kenapa biasanya ba ilmu, kena ilmu itu? Iya, musti bagitu kata mo ini supaya dorang pe ilmu yang mara da ambe dong pe kalapa, tidak mempan sama opa bagitu dibikin. Kelapanya ditutup ulang seperti tidak diambil. Karena so aus sekali ini, ya. Iya, so aus sekali. Oh, batipus. Jadi itu depe setan baliat, oh, tidak diambe ini kelapa ini. Tertipu dorang. Tertipu itu setan itu. Padahal so kosong isinya. Ada makan di rumah itu depe teman. So, pangge makan, makan. Tapi kiapa tu pintu kamar tabuka, dia lia ada rusa di, anu, satu ekor rusa di koi. Eh, opa pe teman datang singgah itu, baliat begitu? Ya, iya, pa depe rumah, dia makan akang. Jadi opa lia. Opa liat. Papa, oh, ini orang ada ini. Ada ilmu. Ada ilmu. Sudah. Makang papa. Dia ini pe teman yang undang ini, dia makan sama-sama. Tapi abis makan dia bikin abis kata bersih itu piring. Kong dia tutup kembali. Dia kasih baku tutup tu piring. Kong dia kasih terima kasih keluar. Jadi itu ilmu yang dorang ini taruh di makanan te mempan karena Karena papa bilang ada depe tahu-tahu nih orang, masa boleh rusa di tempat tidur itu. Oh, masa ada rusa di tempat tidur, ya? Tapi itu maksudnya kalau orang anu tidak, karena opa ada isi sampe opa lihat. Kalau orang awam, orang tidak lihat. Tidak lihat, tidak tahu. Tidak tahu. Cuma karena opa naria pangisan nina, oh, sampe ada yang ditahu-tahu sampe opa dapa lihat. Oh, opa dong banyak orang. Tapi ilmu dari Tondano atau dari Tompaso? Tompaso itu, eh. Iya, dia tidak ambil di sini. Dia belum. Dia sudah di sana, Bang. Tapi nanti tahun waktu dibaptis? Oh, baptis kok so tahu dong papa. Oh, dong papa dibaptis oleh Pendeta Kaim. Tahun 39. 39. Tanggal 7 Januari itu. Tahun? Itu pendeta Amerika, pendeta. Tahun 39. Advent pertama masuk Sulawesi Tengah kan, keluarga yang pertama dibaptis opa kan? Iya, opa dong. Sejarah. 12 orang. 12 orang yang. Waktu itu oma juga dibaptis waktu itu, sementara hamil mami. Ah. Katanya begitu. Karena tahun Oh, nanti. Tahun 39. 39, 42 ngat papa mama lahir. Tahun 42 dong dibaptis. Hah? 42, bulan Januari, tanggal 7 Januari. Dong papa dibaptis. Januari. Oh, betul. Tahun 42. Berarti, tapi yang gereja punya bukan 42, Matua? Yang dibacakan waktu di Tentena waktu camping, terus sejarah Advent masuk di itu. Mama tua yang baca. Bukan. Mama tua yang baca tu sejarah Advent masuk di Sulawesi Tengah. Yang waktu di Tentena lalu? Tentena, iyo. Bukan, ada mami itu hari torang pigi, Vine. Kote pigi. Itu bukan tahun 42, tahun 40 atau 39? Ba, ngoni belum kaweng do waktu itu, eh. Ngoni belum. Bikin, anu, ulang tahun keberapa itu Advent masuk di Sulawesi Tengah? So kawin torang. Belum. Masih anak godi. Siapa? Rudi? Iya. Ah, 70 tahun Advent masuk waktu itu. Eh, 70 tahun atau 72? Yang tahun berapa yang soal? 70 tahun. Iya. Dari tahun 42 tambah 70. 100 lebih. Iya. Berapa itu? 112. Itu bikin peringatan itu 70 tahun. 2012. 100 tahun Advent masuk sudah lewat. Kalau berdasarkan perayaan di sini. Bukan 100 tahun. 70 tahun. Bukan, kalau sekarang sudah 100 tahun lebih. Sudah lewat. Karena 100 tahun saya waktu tahun berapa itu? Terus waktu pindah di Sidondo, tapi ada orang sana yang bacoba-coba ilmu sama opa? Eh, so tidak ada waktu itu. Masuk di, so di baptis, so di So aktif bakar. Itu. Waktu papa pe nae depe setan-setan itu, dia kong mama terus kas tau pa pandeta. Lalu? Pandeta ada pegang-pegangan dari dia. Oh, ada. Jadi pandeta terus hubungi pa papa, bicara, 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 bicara. Oh iya, pandeta saya ada bilang, kong pandeta yang bakar. Lalu, matua. Tunggu dulu, sebelum masuk Advent, opa itu agama apa? Ya, mo bilang ada so agama, tapi papa nanti masuk gereja kalau mo Natal, tahun baru. Oh, papa bilang, gereja, iya, papa bilang, PKST. Kalau mama mo panggil pi gereja, eh, bukan itu tu gereja yang betul, yang gereja betul tu hari Sabtu. Dia dengar waktu di Gorontalo. Oh, opa pernah ikut ceramah di Gorontalo? Iya, kata papa, ini kong lenga de, basinggah kata di pabrik es, di situ dong bikin akang tu KKR, di Beleseng. Kong papa dengar. Masih muda waktu itu? Sabat, iyo. Dengar tentang hari Sabat. Itu yang papa inga-inga terus sampe waktu kaweng deng mama mo pi gereja, mana papa bilang, Tidak mau dia. Tidak betul itu. Yang Bukan itu gereja itu. Hari Sabtu. Oh, gitu opa bilang. Papa bilang. Tapi waktu itu opa jago makang babi, piara babi. Iya, masih makang babi, no. Dia nda tahu itu, cuma dia dengar. Terus cerita anu matua gimana itu yang opa mabok nae di pohon, matua sampe di bawah dikasih jatuh dari pohon itu, opa sudah Advent Bukan di atas pohon. Di mana? Opa minum dulu? Minum. Advent. Minum apa dulu? Mabo, mabo papa dulu. Oh, do, pantas depe cucu itu yang di muka satu itu. Dulu. Ah, cucu yang sana. Ah. Mabo-mabo, jadi mama ja suruh ada tu orang Sangira, kasi kena keluarga, ada dua orang datang persis waktu itu banatal pa torang. Tapi torang tinggal di anu, apa, kalu di jambatan Poso itu Tentena, mo ka Tentena, jambatan pertama itu, depe di ujung ini ada jalan masuk ke dalam di kobong, di situ torang tinggal rumah. Kong ba di atas bukit, jadi ba turun sadiki ka sana, kong papa lempar, kita so pi marangka-rangka pa papa kata, napa papa da makang kue, minum-minum deng tu tamu, tapi so mabo. Tu, iyo. Kong kita pi marangka, papa ambe kata, kong papa lempar. Karena so mabo ini. Iyo. Kong kurang itu dua orang itu dari Sangira itu yang tunggu kasi yang pi ambe kita so biru. Dong angka kamari. So Opa ini. Kuat minum opa dulu ternyata. Belum, Advent lama lagi dulu. Kalau opa masih tidak peminum, bete. Cuma jago baistri. Iya, kok, Bang. Tidak. Dia jago baistri. Jago dia kalau baistri. Depe kelemahan. Cukup tahan dia itu. Bayangkan, satu istri saja di Kulawi, di daerah yang suka tangkap-tangkap orang gitu. Cuma satu saja. Berarti nggak tukang kawin, kan? Tapi ada yang di Lindu bilang anu, yang dicicipi-cicipi. Nah. Alam itu kebenarannya tidak pasti. Nah, tidak pasti itu. Tapi paling tidak tiga. Sapa tau ada ni colek-colek lagi. Kalau itu menurun sama Ebet, no. Kalau itu menurun sama dia, mah. Bukti dua istri. Terbukti toh. Papa dulu ada ketahuan, ada di opo-opo. Kita pi tentenan, aduh, kasiang so sore di ini mama bilang, "Ngana pi kunca akang, kasiang ngana pe ade pe ini yang so, dia so kici akang, so bela akang." Kita pi kunca di danau. Kong waktu itu tu kita masih remaja. Umur berapa waktu itu kita, waktu dorang lahir? 13 tahun. 6, 14. Belum. 12, 11. Tahun Mari lahir tahun 44. Dorce mama 42. Nah, kita lahir tahun 32. Ya, umur 13, begitu, 14. Kita Berarti saya punya dugaan itu. Dari Bung Yosi kasiang bajalang. Sampe di Tentena, ujung Tentena so 3 kilo stenga. No, ka sana rumah sakit lagi pe ujung, di ujung sana, so di Pamona. Aduh, pulang sudah, so gelap. Itu ada itu kena keluarga di Tentena. Bilang, "Oh, de anakku ne mo liu. Kasiang siko, pinong siko udah mo ole lei tando pe harus lomor di angga." Ang artinya? Ngana mo terus so gelap ini dia ni. Tando pe alo itu anu. Ada setan. Banyak setan di situ. Ngana mo lewat sini jo, mo pulang-pulang podago ne pe membangun malah jo. Odo, kita bilang, kita lebe berani deng setan daripada mo baku dapa deng papa, deng papa. Nah, pigi no kurang, itu jalan yang kurang putih yang kita lia. Karena depe jalan tu. Karena gelap gulita. Sebab gelap, bajalan sandiri. Tidak senter. Serta sampe di jambatan Bu Yosi so ditengo-tengo bagitu so dekat. Kong kita tidak tahu, sapi so tidur dalam jambatan. Kan tu sapi kan dia suka di jambatan pake atap, seng, deng Oh, iya. di jambatan dinding itu. Iya. Oh, dia kong kita tanae, kasi ada bajalan bae-bae, tanae di atas punggung anu. Sapi. Tanae, sapi. Berarti naik sepeda waktu, Pak? Tidak, berjalan. Bajalan. Berjalan, kenapa harus tanae? Nah, pokoknya berjalan karena tre-tre, oh, cuma lihat putih. Gelap. Gelap. Iya. Tanae di atas sapi. Untung sapi kong kita bataria, bataria. Lari sama bacakar. Lari pulang kong. Papa dapa dengar di sana. Papa terus kamari deng lampu, anu, lampu lantera. Di bembe. Kamari papa. Papa, kong dia bilang, "Aduh, tu sapi, papa, dia, kita tanae di atas sapi." Papa tatawa akang setengah mati. Itu sapi satu kita tanae bagitu, sudah bongkar dorang, ada berapa ekor. Oh. Lari ke sana. Sapa pe sapi? Sapi-sapi, orang pe sapi, no. Oh. Lepas-lepas. Oh, bukan opa pe sapi? Bukan. Opa pe sapi diika, ada di yang sapi dipake ampa pasang, diika-ika. Tapi itu yang sapi-sapi orang pe sapi yang lepas, yang sapi piara ada di kandang. Jadi, kong papa tatawa setengah mati. Papa bilang, "Eh, sudah, mari jang." Papa so bawa lampu ini. Oh, tapi kita ada manangis, kita bilang, "Untungnya nda kena tandu. Depe kapala, depe bale belakang, kasiang tu, depe belakang kita kena akang." Oh, bayangkan tu so gelap kamari. Orang so rasa kasiang lia pa kita. Tidak. Masih 12 tahun begitu, 10 tahun, 12 tahun. Oh, tahun 44. Mari kan lahir bulan Januari, tanggal Oh, baru 12 tahun, iya. Belum ini. Kong baru mo jalan 13. Eh, jalan 12. Tahun 44 Januari dia, 22 Januari dia lahir. Ade-ade pe lahir samua kita tahu, kita ada catat. Om William lahir tahun berapa? Tahun 48. Om William, eh? Tante Dei? Februari. Desember, tanggal 1 Desember. Oh, beda 2 tahun dorang, eh? Kase nama anu. Kase nama William, But. Deja, karena Desember. Bidan kase nama. Ida. Bidan. Oh, bidan. DC, Desember, apa sangkut pautnya? Dei, Dei, Dec, DEC itu kan Desembernya bahasa Inggris. Iya. Bahasa Inggris Dec, Desember. Anu, Tante Hana? Tante Hana, oh, 52. Tante Hana, mama tua so kaweng kong dia lahir. 52. Karena waktu mama hamil, saya kaweng itu bulan September. Tahun 52 mau tahan atau 53? 52. 52. Oh, berarti Iya. 52. Berarti cuma beda 2 tahun dengan anu, eh. Dengan Kak Erna, eh, 54 Kak Erna tuh. Saya tertarik sama Mama tuh pe cerita itu, anu itu, Om Salmon itu masuk polisi. Dia Iya, sudah waktu Permesta, dorang pigi di Jawa atau samua. Kong yang kembali ke rakyat, ke masyarakat, kembali masyarakat. Yang mau jadi tentara, jadi tentara, jadi polisi. Om Salmon waktu itu dia pilih polisi. Iyo, karena memang Permesta perlakuannya beda dengan pemberontakan-pemberontakan lain. Iyo. Bukan, maksudnya perjuangannya perjuangan pemerataan pembangunan, bukan mau berdiri negara sendiri, kan? Sendiri, bukan. Jadi, waktu itu, waduh. Ini Om Mardison. Karambau. Jadi, banyak sebenarnya kamu boleh dengar pa kita cerita. Iyo, nanti saya, anu, saya rekam ulang banyak-banyak.